Hi, everybody. はい、皆さん。Nice to see you all. Wow. So, みんな good に会え evening. て、みんなに会えてすごく嬉しいです。こんばんは。And good afternoon for Rasata. そして、こんにちは。ラサタにはこんに And ちは good です。morning, ANUBUDDHA. そして、おはようは、ブッダ。It's beautiful. I'm so happy that we have this weekend right now. この週末、今、こういう時間を持てることがすごくハッピーです。It should be it should be amazing for all of us because we're going into a very intimate part of our body. みんなにとって素晴らしいことになると思うんですね。というのも、私たちは本当に、ここのとても親密な場所に入っていきますから。We have covered the whole everything below the neck. We've gone into the legs, we've gone into the pelvis, we've gone into the spine and chest. 今までのところ、首から下はほとんどカバーしていきました。足からずっと上がって骨盤、そして背骨、そして胸。And we've really gone into the belly. If you remember last time, all the organs. そして前回思い出してくれたらわかると思いますが、私たちは本当にお腹の中、臓器の中へと深く入っていきました。We developed a new connection to the energy lines in the arms and hands. そして腕や手のエネルギーラインとの新しいコネクションを自分の中に確立していったと思います。It's really remarkable what we are doing together. 一緒にここでやっていることは本当に注目すべき素晴らしいことなんです。And we've been meditating with each part of the body has a memory of everything that's ever happened to you. そしてあなたに起こったすべてのことが記憶として体の組織の中に蓄えられているということを瞑想してきました。And we're meditating on how tension or pain, it's a combination of physical, emotional, and mental connections. そして痛みや緊張といったものが私たちの肉体、そして感情、この心理的なもののこの複合体に存在しているということも瞑想してきました。Yes, I feel so blessed to be with you because it's not normal that people take the time to be so intimate with their own body. 皆さんとこうやって過ごすことに本当に祝福を感じるんですね。というのも自分自身の体とこれほど親密につながっていくということが普通しないからなんです。And I appreciate all the feedbacks and some of the stories that you have shared with us are remarkable. That そして things that are happening for you. So I'm very happy. そして皆さんのフィードバック、いろんな感想やコメントを書いてくれたのが、本当に皆さんの素晴らしい出来事、注目すべき出来事を書いてくれて、本当に感謝しています。Let us stand for a minute. それでは立ちましょう。And in an easy way, 楽に立って、let us review what we have done so far. 今までのところやってきたことをおさらいしていきます。Very nice. So I stand and feel the feet. 立って足を感じます。And I let the electromagnetic energy go into the ground. そしてエレクトロマグネティックエネルギーがこの大地の中に入っていくのを許していきます。I open up the bottoms of my feet. 足の裏をオープンに開いていって、
and I let my energy enter into the floor. そして私のエネルギーがこの床の中へと入って注ぎ込まれていくのを許していきます。Remember, you are an electromagnetic vibrating energy field. で、思い出してください。あなたの存在はエレクトロマグネティック、バイブレーティングエネルギーフィールドなんです。And you're full of your own consciousness. そしてあなたの意識がいっぱいにそこに、あるんです。So let us remember the feet, and the feet have the fear of being yourself. So really let go of this fear to be yourself. 足には自分自身であることの恐れというものがあるわけですが、本当にその自分自身でいることの恐れを手放すということを許していってください。And let's tap our feet. 足をタッピングします。Let's touch the feet. 足に触れて、Let's brush the feet. 足をブラシかけるように、And then let's brush the ankle and lower leg. This is the fear of following your inner truth, your fear to move into action. この足首からすねの部分、ここは自分自身の真実に従うことへの恐れなんです。自分自身の方向に行動を起こすことへの恐れ。So brush it or tap your lower leg. だから、ブラシをかけたりタッピングしてください。この、足の部分。Awakening the vital energy awareness. あなたのバイタルエネルギーの気づきを目覚めさせます。And then the knees they can hold the psychic fear of death, of changes. 膝はサイキックな死の恐怖、あるいは変化への恐れをホールドしています。So let's tap the knees, bend the knees. 膝をタッピングしたり曲げたりして、And then the upper leg is the fear that you don't have enough strength. So let's brush these energy lines, tap the legs. この足の上部、もものあたりは、自分自身が十分な力がない、能力がないことへの恐れです。All the way to the pelvic area, the genital area. そして骨盤へと、この性器のあたりへとタッピングして上がってきます。The sacrum area. 仙骨のあたり。And then let's stop and just feel the effects. そして止まって影響を感じます。Feel the life moving through your feet, through your legs. 命のエネルギーがあなたの足からずっと上へと上がってくるのを感じます。In the pelvis. 骨盤の中へと。In your hands. あなたの手の中に。The hands have a very particular fear according to the Mongolian Chua mystics. モンゴルのチュアカの神秘家によると、手には特殊なある恐れというものがあります。They say that when we are disconnected to the life force, we are always afraid to make mistakes. ライフフォースと切り離されていると、私たちの手はいつも間違えることへの恐れというものを持ちます。So let's shake the fingers, shake the arms. 指や腕をシェイクします。Really shake out all this fear. And the fear of punishment is in the elbows. そしてシェイクしながらすべての恐怖を手放していってください。肘には、罰せられることへの恐れがあります。Really shake it out. すべてシェイクして外へ放り出して。And remember, the shoulders have the fear of discouragement, the fear of giving up. 肩には落胆の恐れ、諦めてしまうことの恐れがあります。So really shake the shoulders, the scapula.
肩や肩甲骨を動かしてシェイクして、And then the chest, start to tap your chest. This has the fear of sadness, which we all have a lot of that fear. そして、この胸をタッピングしますね。胸には悲しみの恐れがあります。私たちみんなが持っている恐れです。The fear of losing is in the back. 背中には失うことへの恐れ。The fear of life is in the lower back. 腰の部分には、人生への恐れがあります。生きることへの恐れ。And the fear of assimilation, the fear of that you cannot breathe is in the belly. お腹には、消化、吸収することへの恐れ、あるいは呼吸することへの恐れがあります。So shaking everything. すべてをシェイクして、And then stopping and feeling the life. そして止まって命を感じます。Chua is constantly coming into the present moment. チュアカは絶え間なくこの瞬間に戻ってくることです。Without fear. 恐れることなく。And without expectations, just open to the life energy now. 何の期待もなく、この瞬間の命のエネルギーに開いています。Okay, friends. Let us think of the face now. Touch それで your は、face and throat. 顔や喉に触れていきましょう。Feel this. The essence of Chua is to feel the magic of your own life. このチュアカのエッセンスというのは、自分自身の命を感じることのマジックなんです。And one of the most mysterious parts of the body is the throat and the neck. 体の中の最も神秘的な場所の一つに首や喉があります。And then we have the beautiful, beautiful mandible, the jawbone. そして、とてもビューティフルな顎の骨、下顎骨の骨があります。In the head and bones, it's the only moving bone of the face is the lower jaw. この頭蓋骨の中で唯一動きのある、動かせる骨っていうのがこの顎の骨なんですね。下顎。And then we have the beautiful ears, the nose, the mouth. そしてビューティフルな耳があり、鼻があり、口があります。Of course, the eyes. もちろん目もあります。And then we have the incredible head with the human brain. そして人間の素晴らしい脳が収まっている私たちの頭があります。I have to show you, but これを this 見せたいで throat す。 and this neck area, この首のあたり、喉のあたり、you can see the bone for your tongue that's right under your mandible. この下顎のすぐ下に、下べらの骨があります。舌骨があります。And then you can see the beautiful mandible. これはとてもビューティフルな下顎、下顎骨です。Where the lower teeth are. 下の歯がそこにありますね。Every part that I'm mentioning, you guys, has a memory of everything that's happened to you. Everything that's happened to you is encoded inside of you. そして、僕が言う体の部位、場所には、あなたが体験したすべての記憶がそこにコードとして、残っているんですね。I love the Japanese word kubi. 僕は日本語の首という言葉が好きです。But the neck is really a miracle, and there's so much potential to have pain and fear in our neck.
首というのは本当に信じられない素晴らしい存在で、そしてたくさんの痛みや緊張を抱えやすい場所です。But the ancient enlightened Mongolian samurai, 古代のモンゴルの侍は、they knew that there is a way beyond the fear, beyond the pain. They knew how to transform injuries into healing. そして彼らというのは、この痛みや恐怖といったものをはるかに超える、その方法、痛みや怪我を変容させていく方法を知っているんです。And that is what we've been learning. That is what we're practicing together, is how to transform fear, pain, and tension into healing, into love, into gratitude. ここでやっているのはそういうことなんですね。私たちの恐れや痛みや緊張といったものを、このいかにヒーリングしていくか、愛と、そして、感謝に変容していくかということです。So that's why I say that what we are doing together, it's not something ordinary. It's extraordinary what you are doing. だからみんなでここで一緒にやっていることは普通のことではないんですね。本当に、もうとても特別なことをやっているんです。Look at this. ちょっと見てください。Inside the head is our beautiful brain. 頭の内側にあるビューティフルな脳です。And it remembers everything, you guys. It remembers. So when we do this self-massage, we also need to clean the psychic memories. だからセルフマッサージをするときには、私たちの、この記憶もまたクリーニングしていくことになります。Okay, so now we're going to stand up again, and もう一度 we're 立 going ち上 to がって、 again move the body. And 体 at を a 動かしていき certain ます。point, I'm going to ask you to start doing gibberish. そしてあるところに来たら、ジベリッシュを始めるように言っていきます。Gibberish is it one of the most deep-going cleanses of the unconscious memories in the body, mind. このジベリッシュというのは、私たちのボディマインドの深い記憶の中に入っていくことのできる方法の一つなんですね。And when we do it, remember the fear is in the muscles of the body. It's in the tendons. It's in the bones. It's in the fascia. 恐怖というのは私たちのこの骨の中、筋膜の中、腱の中にあるわけです。So when we do the gibberish, we'll only do it for a couple of minutes together. ほんの数分一緒にやるだけなんですが、ジベリッシュをやるときに。But when we do it, move your face muscles, make all kinds of strange movements with the muscles of your face, your forehead. このやるときに顔を動かして、顔の筋肉を本当に動かしてみてください。変な顔をしたり。And then keep making the sounds. Put out the move your fingers. こんな風に声を出して指を動かしながら喋っていきます。So let's get ready. We stand again. それでは用意ができたら立ってください。Let your arms go up. Have a very nice stretch. 腕を高く大きく上げてストレッチします。And feel your energy field from your feet to your pelvis, to your sacrum. 足先から骨盤、仙骨、あなたのエネルギーフィールドを感じてみます。Open your heart chakra. ハートのチャクラをオープンにして、Open your throat. 喉をオープンにして、And your third eye to become more aware.
そして第3の目もオープンにして、より気づきがやってくるようにしていきます。And then start bouncing on your left leg. そしたら左の足に体重をかけてバウンシングをし始め And ます。 bring the whole left side of your skeleton あなた into の your 骨格の awareness. 左半身全部があなたの気づきの中にやってくるように揺らしていきます。And say to your left side, I want to heal. I want to let go of tension and fear. そして自分の左半身に語りかけていってください。私はあなたを癒していきます。緊張や、恐れを手放していきます。I'm open to a new beginning. 新しい始まりに開いていきます。And feel it. Feel the vibrations in your whole left side. 左側のバイブレーション全体を感じていきます。On the left side. 左側。And then we go to the right. そして今度は右に体重をかけていきます。And feel the different places. Feel what places feel open, what places feel closed. いろんな場所を感じて、どの場所がオープンで、どの場所が閉じているのか感じてみます。And then open it with your breath, with your love. あなたの呼吸と愛とでもってオープンにしていってください。Include your face. Let the vibrations go on the right side of your face. あなたの顔も含んで、あなたの右半身全部にバイブレーションが届いていくように。And then go side to side at your own pace, with your own breathing. あなたのペースで、あなたの呼吸でもって交互に左右行ったり来たりしていきます。Nice deep breaths. とてもいい深い呼吸をしていきます。And let out the exhale. Let out the old energy when you exhale. 吐く息の時にあなたの持っている古いエネルギーが吐き出されていくように。And letting in fresh prana with the breath. そして呼吸とともにフレッシュなプラーナが体の中に入ってくるようにしてください。And then shaking the arms again, bouncing on both legs. 両方の足で同時にバウンシングしながら全身を揺らしていきます。Shake your neck, shake your face, your head. 首も頭も顔も全部シェイクして。Let everything become like water inside. あなたの内側で全てが液体になっていくように。Deep breaths in the hara. お腹、腹に呼吸が入ってきま It's す。 really shaking. 本当にシェイクしていってお腹も。 And then we can begin the gibberish. そしてジベリッシュを始めていきます。
And then we stop and just closing the eyes. ストップして目を閉じます。And then keeping your spine straight, you can sit. 座ってあなたの背骨がまっすぐになるように。You can sit comfortably. 楽に座ってください。And let us practice the Tibetan breathing method of balancing the polarities inside of us. 私たちの内側の両極のバランスをとっていくチベットの呼吸法をやっていきます。This is an incredibly simple and deep method to rebalance the inner polarities. これは私たちの内側のこの両極の部分を統合していくためのとても深いシンプルだけれども素晴らしい瞑想法です。So sit very still. 静かに座って Relax your hands. 手をリラックスさせます。And then close your right nose. 右の鼻を閉じます。And inhale slow and complete through your left nose, feeling the energy line from the nose to the spine in the whole left side. そして左の鼻からゆっくりといっぱいの呼吸を吸っていきます。それがずっと背骨にまで鼻のラインを通って伝わっていくように。I will review this real quickly for those of you who have not been practicing it, so you remember. ちょっと練習をしていなかった人たちのためにもう一回、言っていきますね。For 3 rounds of breathing, I inhale through the left and I exhale through the right. 左で吸って、そして右で吐くというのを3回通りやっていきます。The left side is the moon side, and the right side is the sun side. 左側は月、そして右側は太陽のラインです。And then for 3 rounds of breathing, I inhale through the right. 3回通り終わったならば、今度は右で吸います。Feeling all the cells of the right side awakening. 右側の細胞全部が目覚めていくように。And then exhale through the left. そして左側から吐いていきます。And then the last 3 rounds of breathing are inhaling through sun and moon together. Deep breaths, slow breaths, full breaths. そしてそれを3回やったならば、今度は両方の鼻からいっぱいの深い完結した呼吸を3回両方から吸って吐いていきます。Relaxed breath. とてもリラックスした呼吸。So let us begin together
with inhaling through the left. それでは左から吸う呼吸から始めていきます。Exhaling through the right. 右を通して吐いていきます。Inhaling through the left. 左で吸って、And the out breath is through the right. 吐く息は右から吐いていきます。Each breath is a new touch. 一つ一つの呼吸が新しいタッチです。A new awakening of your love and awareness. あなたの愛と覚醒の新しい目覚めです。And then we begin inhaling through the right side. 今度は右の鼻から吸っていきます。And exhaling through the left. 左で吐きます。Do that for 3 rounds. その呼吸を3回通りして、Following the breath in, following the breath out. この入ってくる呼吸についていって、そして出ていく呼吸についていきます。And waiting for the next breath. で、次の呼吸が再び入ってくるまで待ちます。And then 3 rounds of breathing in your whole energy field through both sides of the nose. 鼻の両方から、あなたのエネルギーフィールド全体に呼吸をしていきます。Feel the breath touching each cell of your body. あなたの体の細胞の一つ一つに呼吸がタッチしてくるのを感じてください。No hurry and no unnecessary tension. 急がないで、不必要な緊張はしないで、Relaxing into your center of being. あなたの存在のセンターの中へとリラックスしていきます。And feeling the effects inside your body, inside your mind. 体の内側、マインドの内側の影響を感じます。Inside your heart. あなたのハートの内側の影響。Let's bring our hands together, but not touching. And first touching your hands in namaste. で、最初、まず手をナマステ合掌にします。And bring
all the pores of the skin of your hands, let them breathe. Feel the skin of your hands breathing together. あなたの手のひらの皮膚の毛穴が全部開いて、この皮膚が呼吸しているのを感じてみます。Feel your hands connected to your hara center. あなたの手が腹のセンターとつながっているのを感じます。Feel your hands connected to your third eye center. あなたの手が第三の目とつながっているのを感じます。And feel your hands connected to your heart center. あなたの手がハートとつながっているのを感じます。And then rub your hands together gently with love. 優しく愛とともに手をこすっていきます。And say hello, hands. 手にこんにちはを言っていきます。The hands are where the love and awareness you have inside touches the outer world. この手というのはあなたの内側にある愛と気づきを触れることを通して外の世界へ伝えていくためのその場所なんですね。And then hold the hands close together, 手と but 手を not 近く touching. に。 Feel the electricity moving. でも触れないで、この手と手の間の電気の交流を感じます。And this is really energy you can feel. You can stretch it open. You can bring it together. You can play with it like you have a ball of clay between your hands. これは実際にあなたが感じることのできることなんですね。手を近寄せていったり、引き離したり、ストレッチしたり、あるいは粘土をこねるように、手と手を離しているんだけれども、その間のエネルギーを練っていく。You can feel it like a pillar of light coming up that you can play with. そして手から放射されているエネルギーの柱、それがここにあるんだということを感じてみてください。And the more you practice this, the more you start to connect with, it's a word you know, your key energy, your chi energy, it's available to you. あなたが言葉で知っている気のエネルギーであるとか、地のエネルギーであるとか、そういったものが実際あなたの手の中に入ってくるんですね。And now we move into the throat. Bring your hands on your throat. あなたの手を喉に置きます。And rest the skin of your hands on the skin of your throat. 手の皮膚が喉の皮膚に休んでいます。And let there be a dialogue between your hands and your throat. Let there be a communication. あなたの手と喉がコミュニケーションをしていくように、そこに対話が起こっていくのを許していきます。A communion. コミュニオンです。Don't be in a hurry. Let yourself feel your throat like you've never felt it before. Just be patient. 急がないで忍耐強く、あなたの喉を今まで触れたことがないように触れてみてください。This is one of the most important parts of you. これはあなたの最も大切な場所の一つです。Put one hand in front and the other hand in back. 片方の手を喉、片方の手を後ろ側、首のところに置きます。So you have like a mirror front and back.
それなので、前と後ろでちょうど鏡で映し出し合っているような感じです。And really blend, take the shape of your neck, of your throat with your hands. 手で持ってあなたの首や喉の形をとっていってください。それが一つにつながっていくような感じで。And then relax. そしてリラックスします。Be open for a new awareness of your neck. あなたの首への新しい気づきに開いていきます。Let the breath move. 呼吸が動いています。Feel your hands touching your neck, your throat. あなたの手が首や、喉に触れているのを感じます。And send energy, feel the warmth, like the light of your hands entering in. エネルギーを送って、あなたの手の光が、その中へと浸透していくのを許していきます。Keep breathing. 呼吸を続けて。Breathing with awareness. You will keep breathing. You won't stop breathing, but breathe with awareness. 気づきとともに呼吸をするということです。あなたは絶えず呼吸はしているわけですから、呼吸するときにそれに気づいている。And then put your hands on the sides of your neck. Take the shape of the sides. You can almost touch the fingers and thumbs or the palms together. このサイドから、横から、首の両側を持っていって、ほとんど手や親指がお互いにくっつき合うような感じです。So now my fingers they could touch along the energy lines of my neck. I can start massaging with my fingers. そして、この指がエネルギーラインのあたりをマッサージしていく感じです。後ろ側にいた指が。Your index finger is very close to kubi number 7, the bottom of your neck. 人差し指が頸椎の7番、首の7番あたり、首の下のあたりに触れていると思います。And take the time, friends, feel each bone, feel each, like number 7, maybe it's number 8, but 時間をかけ feel て、around the bone, between the bones. この7番、あるいは8番かもしれませんが、この骨と骨の間の空間を探りながら、骨を感じていってください。And then go up to number 6. そして6番へと移っていきます。Do the same, go around it, feel it. 同じように、その骨の周りを触れていったり、感じていって、Go to number 5. 5番。And feel where 5 ends and there's a little space between 5 and 4. そして5番と4番のその合間、どこで5番が終わるのか、その合間のところにも入っていきます。And if it's the first time or don't be worried. Is it 5? Maybe it's number 2. Maybe it's number 6. It doesn't matter. で、心配しないでくださいね。あなたが触れているのが5番なのか、あるいはもしかしたら2番かもしれませんが、気にしないで触れていってください。What matters is that you feel it, you go on the contours, the muscles, the ligaments. 大事なのは、あなたがその骨を感じたり、そこにある組織や腱を感じたりするということですから。And then let's rest our arms for a minute so you don't get too tired. それでは疲れないように手を休ませます。And close your eyes. 目を閉じます。And feel the effects. Feel the new awareness that's in your neck right now, the fresh awareness. そして、新しいフレッシュな気づきとともに、あなたの首への影響を感じます。
And the more you bring awareness, the more you can see the unconscious fear and tension that's always in your neck. That's what the Chua mystics discovered, that we always hold unconscious fear in different parts of our body. そして、気づきを向ければ向けるほど、そこにある無意識の痛みや緊張に気づいていきます。チュアカのこのエンライトした人たちは、私たちの体には無意識の中に痛みや緊張があるというふうに言っています。And your fear is the proof that you don't trust life. You don't trust what the Mongolians called universal energy. You have separated yourself from existence. 恐怖があるということは、私たちが、この、生を信頼するということ、そこから切り離されていることを、示しているわけですね。この存在の一部であるということ、そこから切り離されている。They discovered that all fear and all pain is when I disconnect from the divine life force, when I lose the trust. 私たちが信頼を失うことによって、この大いなる存在の一部であるところから切り離されるときに、その時に私たちは恐怖や緊張を持つと言われています。So each part of the Chua is a conscious reconnection to the divine life force. It's much more than self-massage. だから、チュアカというのは、このセルフマッサージということ以上のものなんですね。チュアカをすることによって私たちがこの聖なるライフフォースと再びつながっていくことになっていくわけです。I'm not sure if you can do it right now, but I want to be clear that especially every part of the body you can touch in different positions. You could be standing, you could be sitting, you could be lying down. どの場所も私たちはいろんなポジションでもって触れていくことができますね。座ってもできるし、横になってもできるし、立ってもできるし。You can be very creative, friends, with this. The meditation is your creation. この瞑想は、あなたのクリエイティビティによりますね。あなたが作っていくことができるんです。So I just, as we go into the neck, I want to show you this possibility also. それなので、これから首に触れていきますが、どんな風に触れられるのか、その可能性を見せていきますね。Remember our sticks that we use, the different apparatuses? いろんなこのスティックとかいろんな器具を持ってますね。This can be very good for using in your neck to go deeper into the muscles. 首の筋肉の中に深く入っていくのに、これはとても役に立ちます。Different thing as we do the throat. Soon we're going to go deep into our throat. この後、喉に深く入っていきますが、これもそれにとても役に立つものです。You can use these different little apparatuses. だから、いろんな異なるこの道具を用意しておくといいですね。But for the neck, it can, and remember also I didn't mention cream. You could put a little oil or cream. そして言っておかなかったけれども、クリームかオイルがあると、それもとてもいいです。You can use essential oils. エッセンシャルオイルとか。And remember, there's always a kind of ritual that you do with each part. そして覚えていてほしいのは、どのパートに触れるにしても、それはリチュアルであるということ。In the beginning, 初めはとてもソフトにやって、
and you bring the electromagnetism to the area. その場所に電気エネルギー、電磁エネルギーを招待していくわけです。Let's go to the throat. それでは喉に触れていきましょ And う。 you can keep sitting. This can also be done sitting upright, but I just want to show you this more relaxing your arms. でこれは今からやるのは普通にまっすぐ座ってもできます。ただ、ブッダはこんな風にもできるんだよというのを見せるためにリラックスした姿勢をとっています。The neck has particular fears that almost everybody is having very strong fears in the neck and throat. この喉や首には誰もが非常に強く持っている恐怖というものがあります。And I think it's particularly true for Japanese culture. 特に日本の社会ではそれは本当にそうだというふうに言えると思うんです。There is a particular part of Japanese culture where people feel often very guilty for what they're doing. There's a tremendous feeling of guilt, and that's what's in the throat. それは罪悪感なんですね。人々が何か自分は間違っているんではないかという罪悪感を抱くというこ And と。そ if れ I が首にあ always りま have す。 an unconscious feeling of guilty, my electromagnetic energy will not flow. もし無意識に罪悪感を内側に持ち運んでいたら、このエレクトロマグネティックエネルギーというのが流れていかないわけです。And then when whatever I do, I will create disease in my throat, in my digestion, in my movements. そうすると、自分の喉や、消化器官や、あるいは胸に何か病気を作り出すということも起こり得るわけです。In the throat, we have the incredible gland called the thyroid gland. この喉のところには甲状腺という、とても素晴らしい、内分泌腺の器官があります。It's just below the tongue area in the throat. And this gland, if it's tense, it creates disease in many parts of your body, friends. ちょうど下の骨のすぐ下あたりになるんですが、この甲状腺が、うまく流れていないと、体の中に、いろんな病気を作り出す可能性も起こってきます。So it's not just the tension in the throat, and my work with the body, I see that everybody has tremendous tension in the throat. だから、誰もがこの喉のところに途方もない緊張を持ち運んでいるんだということ、それを本当に見ていく必要があります。But where they feel the tension is in the neck, in the back. But the actual fear, a lot of the fear and constriction is in the front. けれども、それが、その症状として現れるのは、首の緊張として出てきたりするわけですね。でも、本来は、もともとは、この首の中に途方もない緊張があるから、喉の中に緊張があるからなんです。Because of movies, because of the history of human beings of hurting each other, we all have a lot of fear of touching the throat. そして映画の影響であるとか、歴史上のいろんなひどい、扱いによって、私たちは喉に触れることを恐れていますね。So it takes a lot of self-love and practice to let go of the tension and fear in your throat. だから喉にある緊張や恐れをレッドゴーしていくためには、途方もない、愛と練習が必要になってきます。And the throat is very much connected to the jawbone. この喉というのは顎の骨と非常につながっています。
The jawbone is actually part of your neck. 実際、下顎の骨というのは首の一部であると言えます。And the jawbone is one of the most tense bones in the human body in general. そして、一般的に、この下顎の骨というのは人間の体の中で最も緊張している場所であるというふうにも言えます。Inside the jawbone is the tongue, and the tongue also has incredible amounts of tension. この下顎の内側には舌が収まってますね、舌べらが。これも途方もない緊張を抱えています。So when we think in a rune and in Chua, when I think of the neck, I think of the jaw as part of the neck. ですから、アルーンやチュアカでは、この首と言ったときに、この顎も必ずこう含んで考えますね。顎は首の一部であると。I think of the tongue as part of the neck. そして、舌べらもまた首の一部です。Now, and I think of the passage for the air as part of the neck. The breath is part of the neck. 気道もまた首の一部ですから、呼吸もまた首なわけです。The passage for the food. 食道もそうです。And you guys, isn't it amazing? Like, think of this. このことを考えたら、なんかものすごいと思いませんか？ We never take the time to actually meditate of what is my throat? What does that mean? 私たちはこの時間をとって、自分の首の喉のことを考えたことって、ないですね。首って一体何だろう？喉って何なんだろう？ having fear in my throat? What will that do to my life? 私の喉に恐れがあるということ、それが自分の人生にどういう影響を与えているのか。What will, if I hold on to the emotion of guilt, what will that do to me? 罪悪感という感情に自分がホールドしていたら、それは自分にどういうことをしていることになるのか。Would I be alive without eating and without breathing? Would I even be in my body if I didn't take the food in and take the breath in? この喉を通る食べ物や空気、呼吸を取るということをしなかったら、一体私は生きていかれるんだろうか。本当に生きるためには、ここが必要なんだということ。I honestly find it remarkable that what I'm talking about is not talked about to 7 and 8-year-old children. This is so important what we're doing, you guys. It's unbelievable that nobody talks about what I'm talking about. 今僕が話していることっていうのは、本当に意味深いことなんですね。7歳や8歳の子に話していることではなくて、けれども、世の中ではこういったことを全然話されていないわけです。So the tongue, Sima-san, gomendasai for putting my tongue out. It looks ちょっ very と舌べら bad. を出すのでごめんなさいね。But you need to bring the tongue into your awareness if you want to open the throat. 喉をオープンにしたかったら、あなたの舌べらに気づきを向けていく必要があります。And again, for many reasons, because of movies, because of sex, because of neuroses, people do not know their own body. 映画の影響やセックスや、いろんな神経症の影響で、人々は自分自身の体のことを知らないでいるわけです。It's not because of sex, it's because of our neuroses about sex. それはセックス自体ではなくて、セックスに関する神経症ゆえにそうなんです。So people feel bad to even play with their tongue. Like, put your tongue out, you guys. じゃあ皆さん、舌べらを出してみてください。動かして。Like, I can see myself while I'm talking. So if you pin your own picture on this Zoom, you can make your picture bigger. So you can see yourself with your tongue out.
So make your picture big so you can look at your throat. あなたの、ズームをピン止めすると、あなたの顔が大きく映るので、自分の Or 喉 do を this in front of a mirror. わかると思うんですね。あるいは、鏡の前でこれをやってみてください。But then, Adipriya, you'll have to keep it so the video can see me. But everybody, you can pin your own video to see yourself. アヌブッダをこのズームの中ではピン止めしているんですけれども、一人一人が自分の画面で自分の顔を見るということができるんですかね。And maybe the people that are co-host, you cannot do it because then it goes for everybody. コホストをしている人にはできないと思うんですが、他の人たちはできますか？ So the guilt is here. This is the fear of seeing really bad things that freak you out. If you see something terrible, your jaw goes like, ugh. あなたが本当に嫌なものを見たときに、顎っていうのがうーっていうふうに、硬直していくんですね。It's like, and this energy gets stuck here. そして、この顎のところにそのエネルギーがとどまります。So play with that energy, go like, じゃあそのエネルギーでちょっとやってみてください。makes you feel afraid. It really, like you really don't like it. It's like, あなたが本当に嫌なこと、あるいはもう本当に恐れていることを目の前で見ている。その時のあなたの反応。Feel the energy in your jaw of it. In English, we have the word revulsion. It's like revolting. It's like, もう本当に嫌だっていうね。そういったエネルギーを感じて、顎を感じてみてください。And feel what it does in your back of your neck near the occiput when you do that. うわーっていう時に、あなたのこの、後頭骨の部分、後ろの首と頭蓋骨の間がどうなるのかも見てください。The back of the neck has a very universal fear, and this is what makes meditation so difficult, this fear. そしてこの首の後ろ側というのはもう普遍的な、誰もが持っている恐怖っていうのがあるんですね。それが瞑想を難しいものにしてるんです。And in almost 50 years of working with people's body, I have noticed that almost everybody says they have a lot of tension in their neck. Almost everyone. 僕は50年以上、人々の体に働きかける仕事をしてきましたけれども、誰もがここに、途方もない緊張を持っているわけですね。Raise your hand if you have tension in your neck sometimes. 時々首に緊張がある人は手を挙げてみてください。And tension again, you have to get really a deeper understanding. Tension is not bad. でも本当に深い理解を持ってほしいんですが、緊張というのは悪いものではないということ。Tension is how we move in the body. You need tension to move. この自分が動くためにその緊張というのが必要なわけですね。Tension that becomes chronic and it's mixed with psychic fear, that's where disease comes. けれども、この緊張が、慢性的になって、そして、そのサイキックなフィアと一緒にくっついたときに、それが病気を作り出す元になります。The psychic fear that goes from your occiput to your bottom of your neck is the fear that you're not in the right place. この、後頭骨から首にかけての緊張というのは、ここにあるサイキックな恐怖というのは、自分が正しい位置にいないことの恐れ。You can see Mizu is really curious what's happening here. 水が、何が起こっているのかなって非常に興味深く来ていますね。Mizu is our cat. 水は僕たちの猫ちゃんなんです。So this fear that, and it's wherever people are, they have it, again, it's a subconscious fear. Oh, maybe I shouldn't be here. Maybe I should be doing something else right now. Maybe I should
do this. They never relax into where they are. この自分が正しい位置にいない恐怖っていうのは、非常にこの潜在意識の深いところにあって、自分はなんかこんなことしてちゃいけないんじゃないのかな、別の場所にいないといけないんじゃないのかな、ちゃんとやっていないんじゃないのかなという、そういった恐怖ですね。Isn't it exciting, friends, what we're doing? 今ここでやっていることに、興味を持っていますか？ワクワクしてますか？ It's so exciting to deepen your intimate connection with your body, mind, consciousness. あなたのボディとマインドと意識の、非常に親密になっていくことをここでやっているわけですから、非常にワクワクする The ことをやっているん highest です form ね。 of touch is when you touch your own body with そして、 love, with awareness. タッチの最も高次の形というのは、愛と気づきを持って自分自身に触れるということです。And like I've talked about in the other days we've had together, please look at the other videos. It's so important to review what I'm saying. そして他の時に話した、このビデオをぜひ見てくださいね。非常に、興味深いことが、大切なことが話されていますから。You cannot expect to have good results with what I'm sharing if you do not repeat it many times. 今やっていることから、いい効果を得ていくためには、繰り返しやらなければ、その効果というのは得られないんですね。So please look at the other videos again and again. I looked at, and people are not looking at the videos. You do it once and then you forget about it. This will not give you any good results. 僕は何回も自分のこのビデオを見ていますよ。でも、この1回見ただけでもう見ないでいるんであれば、これをやってもね、十分な効果が得られません。And the other fear in the jaw area is like disgusted, like, that's disgusting. もう一つ、この顎にある恐怖っていうのは、本当に気持ち悪いっていう、ディスカスティング、もう嫌だっていう、そういう恐れですね。And it goes right up to where your mandible, the jaw joins the face, the ear bone. This is a tremendous place of tension. それからこの顎からずっと耳の手前のこの顎関節のあたり、ここにも途方もない緊張があります。So let us have a very small break. And then when you come back, have some of the sticks, have some of some cream or essential oil. And make yourself a good place where you could sometimes be sitting and sometimes lay back. これから小休憩を取ります。そして戻ってくるときに、このマッサージをしていく棒であるとか、いろんな道具を持ってきて、クリームとかオイルとか、エッセンシャルオイルを持ってきて、そして、時々座ったり、あるいは横になったりできる居心地のいい場所を作ってください。Have a small mirror that you can look at yourself closely while you touch. タッチをしながら自分のことが近くで見れるような鏡も置いてください。And come back after the break, ready to explore this part of your body in a completely new way. And then we'll have a meditation together. 休憩から帰ってきたら、もう今までしたことがないような新しいやり方でもって、この喉のあたりを探求していきます。そしてそれに瞑想していきましょう。Let me see the gallery for a moment. I want to see everybody. じゃあみんなの顔を見たいので、ギャラリービューで見ていきますね。Let me see with your thumbs. Is it interesting what we're talking about? What I'm sharing? 今までシェアしていたのが興味深かった人は親指を立ててください。Are you ready to really touch your throat and under the jaw and in the neck in a very deep way?
とってもディープに、あなたの喉や顎の内側、顎の下や首に触れていくということの用意ができていますか？ Yes, no? Yes か No か。All right. Any question or comment before we have the break? Does anyone want to share anything? ブレイクの前に誰かシェアしたい、あるいは質問とかないですか？ Any question? 質問、何かシェアでもいいですが。Yeah, I think it's all pretty clear, but always feel free. You could ask questions. You can put it in the chat, or you could send a message to Adipriya and she will send it to me. But or Kamala or Rasita. 皆さんクリアだと思うんですが、もし何かね、質問とか、何かシェアしたいことがあれば、チャットでもって、伝えてくださいね。私やディプリアやカマラや、But this is 自 a 由に beautiful journey 聞いて of く the ださい。heart into deep healing and deep meditation together. 今やっているのは、本当に深いハートと、瞑想の中への深い、旅の道のりです。See you in about 5 or 7 minutes. それじゃあ5分から7分後に会いましょう。Thank you, everybody. Thank you, Rasita, for translating welcome. so beautiful. それじゃあ休憩です。Hi, everyone. Let's come back. Let's come back slowly. それではゆっくりと戻ってきてください。It's really beautiful people here. It's so beautiful that we come together like this. とてもビューティフルな人たちの集まりですね。本当にここで一緒に過ごすのはビューティフルなことです。And, I want to make, before we start, I want to make an announcement. 始まる前にアナウンスをしておきたいんですが、This is the last weekend of the first part of the Chua training. チュアカのトレーニングの最初のパートの今回、この週末が最終ですね。And what became obvious to me is that even though it's very complete in one sense, what we have done, 今までのところ、このシリーズでもって完璧なんですけれども、はっきり分かってきたことがあるんですね。we can go much deeper into this subject. It isn't very much time that we had with 3 weekends. 3週末だけだと、やっぱ十分な時間がないんですね。そして実際このサブジェクトっていうのは、さらに深いところに入っていくことができるんです。It's very beautiful. Don't misunderstand me, what we've done, and very complete. 誤解しないでくださいね。今までのところ、この3回でもとても完璧で、とてもビューティフルなんです。But when I was reflecting, I said, but I would like to teach you how to teach other people about Chua call. チュアカに関して、あなたが他の人たちにそれを教えるということ、それを教えていきたいという、そういったアイデアがやってきたわけです。And to be able to teach this to other people, you have to go deeper into it than what we've done so far. There's much more depth in the whole vision of Chua call. そして他の人にこれを教えていくためには、あなた方がもっともっと深いところに入っていく必要があるんですね。このチュアカというこのビジョン全体には途方もない深みがあります。And whenever you share it with another person, like I want to prepare you to show someone else how to do it, to explain to someone else about the fear in the body.
そして、実際に、あなたがこう見せながら他の人に説明して、この体の中のこの恐怖といったものがどんな風にそこにあるのかということを話しながら、見せていくということをやっていってほしいわけです。So with what I propose to Kamala and Rasita is that we have a level 2 that will begin I think it's going to begin in October. そして、カマラとラサタに提案したわけなんですが、このレベル2が、その10月から始まります。And this will be an advance, like preparing you to teach to other people, not in a group, but in one-to-one settings. そして、それは、そのグループではなくてね、1対1でもって、教えていくための準備になっていくコースなんです。So let's think about, I want you to start thinking about that now. And if you have questions, you can ask me and I could address it tomorrow. それなので、まず、このことを話しておいて、もし何か質問があったら、明日にでもそれをしてくれたらいいと思います。And then what I'm doing, I started preparing this. I'm actually going to make a beautiful ebook for the people that do the advance, that you'll have a complete book of Arun Osho Chua vision. そして、今、他のプロジェクト、ebook を作っていくというプロジェクトも始めようと思ってるんですね。それはアドバンスの人たちが本当にそれを見ることができるアルーン・オショ・チュアカの本なんです。And in fact, I'm going to even put the people's name in the book because, as you know, to do these things, it takes money. So part of what you're doing, not only something beautiful for yourself, but you're helping create a book that will be really helpful for many, many people. そして、そのアドバンスに参加した人たちの名前がその本にも、書かれていたりするわけですね。その本を作っていくためには、お金も必要になってくるわけなので、このアドバンスをするということが、その本を作っていくことに貢献していくということにもなっていきます。So that's the really exciting news that this weekend is not the end. We're going to keep going a little deeper. それなので、この週末がこれで終わりということではなくて、さらに先に進んでいくという、その可能性があるんです。I love it. Okay, so let's get ready. Let's stretch the arms again. それでは腕をちょっと伸ばして、You know, there's many, many ways to touch your own body. 自分自身の体に触れていくのには、たくさんの方法があります。Like nice stroking it, like think of it, feel where your mandible moves. この顎の骨が動く場所を見つけてみてください。Put your fingers right where the joint is. It's usually a little bit painful if you press here. この顎関節のところを探して、ちょっと押すと、ちょっと痛く感じるかもしれません。But this is the top of the neck. これが首のてっぺんなんです。If you draw a circle from here that goes around, you come right to the atlas. ここから円を描いて後ろ側に行ったところが、ちょうどこの第一頸椎、貫椎のところに当たるんですね。一番最初の首の骨です。The atlas is the number one neck vertebrae. これは頸椎のナンバーワンの骨になります。アトラスっていうのは貫椎。So let's start here and let's first just massage it gently. じゃあ、ここを優しくマッサージすることから始めていきましょう。And get the feeling of the muscles. I didn't do it today, but I recommend get a picture of the face muscles so you can look at that. 今日は、見せませんけれども、顔の筋肉のね、絵を持ってきますから、ここの、And when you massage, you can also use the little apparatus, but your fingers are good enough to begin.
start to go between the muscles. 手でも十分ですが、こういった道具を使うこともできますね。木の棒とかね。でも、この筋肉と筋肉の間の中に入っていってください。And open your mouth, make little movement, and you'll feel the muscles here. そして口を開けたり、顎を左右に動かしたりすることで、ここにある筋肉が感じられると思います。And then go underneath. Here's another one of this. Funny enough, I bought this in Shibuya, maybe 26 years ago. 26年前ぐらいに、これ実は渋谷で買ったんですけれども。And tomorrow I'm going to show you why it has all these spots on it. そして、どうしてね、ここにね、点がついてるのか、ね、印がついてるのか、明日説明しますけれ And ど I'm も。 going to show you everything about the brain. そして脳について明日はお話ししていきます。But the jaw, start following the mandible and follow it down to the corner and start to massage close to the bone. You そ could して do one side first and then the other, but 顎に沿って start 降り to てき go て、 along the mandible and この under it. Maybe do かが both together. 下顎骨に沿って入ってきて、両方一緒にやってもいいですね。ちょっとこの顎の内側もこう触れながら降りてきます。And sometimes when you're active, I recommend just relax. So even though I'm saying move your hands, sometimes relax だ and からアクティ feel. ブにやった後には、ちょっと感じる時間っていうのも持ってください。時には動かすようにっていうふうにも言ったりしますけれども、その後に感じ Letting る時 go of 間。all the fear of revulsion, the fear of bad things happening. 何かもう拒絶したくなる気持ちであるとか、なんか嫌なことが起こって嫌だっていうね、おぞましいっていうそういった気持ちがあったらば、それを手放していきます。And go all the way, like you could also feel the chin and go under it. そしてこの顎の先の内側にも入っていきます。Excuse me. And then from the middle goes sideways, really stretching and moving the tissues, moving the fascia. 真ん中から今度は両側に向けて筋膜を伸ばしたり、動かしたりしていきます。Try to clean the bone, clean your mandible. この骨、下顎骨の骨をお掃除していくような感じ。Look for pain points, and when you find a pain point, stay there, breathe も with し it. 痛みのポイントを見つけたならば、それとともにいて呼吸をして、その中に入ってみてください。Move your neck, like let it unwind the tension. 緊張がアンワインディングしていくような感じで首がこう動かしたい感じがあったらそれも任せて。Every part of your mandible is connected to a different bone of your neck. So it's very much a circle here. この顎の骨のどれもが首のどれかしらの骨とつながっているんですね。だから非常にこの顎に触れるっていうことが Remember, you can keep changing the position that you're in to do this, to get into more intimate places. そして、楽な姿勢、いろんなね、姿勢をとって、このとても親密な場所に深く入ってみてください。You can turn your head to the side and use something to go under the mandible. 首を再度横向きにして、そして何かこう道具を使って、首の顎の内側に深く入っていくということもできますね。Like this particular stick, it's very good for carving and really getting into this fascia of the neck. このヘラのような、バターナイフのような、こういった形のものは、筋膜を本当にこう、形をとって、スライドさせていくのにとても役に立ちます。And then, excuse me, go under
the mandible, feel where the tongue root of your tongue is, and move it, and really let go of this guilty feeling, this feeling of you're a bad person. Let that go, you guys. You're God. You're beautiful. この顎の下側に深く入っていって、そしてこの下べらとつながっていってください。そして深く触れていくことによって、ここにある罪悪感、自分はダメだ、自分はどうしようもない人間だという、そういったものをレッドゴーして、自分の中の神聖さや美しさともう一度つながっていくことができるように、手放していきます。Go between on your own, go between your mandible and the clavicles. Feel where the clavicle is,鎖骨がどこにあるのかを感じて、この顎から鎖骨までの間のスペースを探っていきます。and go gentle, but start to go between muscles of your throat and see how you can swim with your pressure between muscles. そして、優しく始めていきながら、筋肉と筋肉の間を泳いで入っていくような感じで、圧を加えながら入っていってください。Some places will be more tense or sore, so take your time. ある場所は緊張があったり、痛い場所があったりするかもしれないので、ゆっくりと時間をかけて。Sometimes I press and slide along the contour. Sometimes I press and spiral in deeper. It depends. 時には形に沿ってスライドさせていくように、表面をぐーっと伸ばしていったり、あるいは、一つのポイントを螺旋でもって深く入っていくっていう風にもやったりします。Some of you who have been practicing a rune, you can swim in through the fascia and you can feel the front of your vertebrae if you go slow. アルーンをもうやってきている人は、本当に、この筋膜の中に深く入っていって、この頸椎の手前の骨を感じるということもできると思います。As you go deeper, you're going to need to connect to your cough, to your breathing, and let the emotions that you stir up, give them space. Like you're really going into an emotional area when you go deep here. ここに深く入っていくならば、いろんな感情が湧き起こってくるということもあるんですね。それなので、そういう時には本当に感情にスペースを与えて、それらがやってくるのを許していってください。Sometimes I even pause and I put one hand on my solar plexus heart and one hand here, and I just relax into this new space. そして時には片方の手を首に、喉に置いて、もう片方の手をハート、太陽神経層、みぞおちのあたりに置いて、この新しいスペースの中に深くくつろいで入っていきます。And then let's go a little deeper under the clavicles, そして鎖骨の the tubes for your air, the tubes for the food, move them and play with them. この鎖骨の内側に深く入っていって、それからこの喉のチューブのところ、それを少しこう動かしたりして、感じてみてください。Turn your head to the side and really loosen up the muscles of the side of your neck. 首を横向きにして、首の横の筋肉を本当にくつろがせていきます。And then take your fingers and go in the back of the neck and really go as deep into the muscles and bones as you can go.
そして指を使って、首の後ろ側の、筋肉の中を入って、骨と筋肉の間に深く入っていってください。And particularly pay attention to the place where the occiput joins the neck. These are many pain points here. 特に、後頭骨と首の間のスペースです。ここにはたくさんのペインポイントがあります。Take one of your sticks and go into the muscles of the back of your neck. スティックを取って、あなたの首の筋肉の中に深く入ってみてください。Don't be afraid to go deep. 深 Just く keep your breath open. 触れていくのを恐れないように、呼吸をオープンにしながら深く触れていきます。Feel right below your ear and go right along this ridge as deep as you can. そして耳のすぐ脇のこの頭蓋骨の横からずっとできる限りこの骨と筋肉の間に入っていきます。Use your fingers, your thumbs. 指や親指を使ってもいいです。And letting go of your fear that you're not in the right place. Wherever you are, always trust you're in the right place. この自分が正しい場所にいないんではないかという恐れを手放して、あなたがどこにいても、それこそがあなたのいる場所なんだということを信頼していきます。Hold the pressure and let it release. 圧をかけたらば、それをホールドして、そしてリリースして。And then for the next minute or so, go in this whole area of your mandible, your throat, your tongue, your neck, and just be with your energy. これからの1、2分の間、あなたの顎、そして、顎の下の、下べら、喉の中に深く入っていて、そこにあるエネルギーとともにいてみてください。Give your hands permission to heal your body. あなたの体をヒーリングしていく許可をあなたの手に与えていきます。Open to healing. ヒーリングにオープンになって。Open to deep love of your body, this area of your body. あなたの体のこのエリアに対して深い愛を与えていきます。And forgive yourself for all the pain and tension you carry. Forgive yourself. そして自分自身を許していきます。あなたが持ち運んでいるすべての痛みと緊張を許していって。Become grateful to this part of your body. そしてこの体のこの部分に感謝を感じていきます。Say thank you to this part of your body.
体のこの部分にありがとうを伝えます。Let the breath help heal this area also. で、呼吸がこのあたりを癒していくのを許していきます。And then come up to a sitting position. 座る姿勢になってください。And relax your hands. 手をリラックスさせて、And balance your head in a good place and just close your eyes. あなたの頭がちょうどいいバランスで、乗っかっているように座って目を閉じます。And let's just meditate together without moving for the next 2 or 3 minutes. 次の2、3分の間、何もしないで瞑想していきます。Watching inside. 内側を見ていきます。Feel the whole cylinder of your neck and throat expanding in the 6 directions. あなたの喉と首のこの筒状のシリンダーが内側から広がっていくのを許していきます。And coming back to your center, it's just the breath of life. そしてmoving. 呼吸の命が動いていくのとともに中心へと戻ってきます。And then for a few moments, stand and close your eyes, feeling this part of your body from inside. そして立ち上がって、あなたの体を内側から感じていきます。And then let your head relax, your chin come to your chest. 頭をリラックスさせて、あなたの顎が、降りてくるのを許していきます。胸に近づいていき Tapping て、 the neck, 首をタッピングしていきます。 tapping the head, 頭もタッピングして、 tapping the forehead, 額もタッピングして、 around the ears, 耳の周りも、 and then the face, around the nose, the cheekbones, 顔、鼻の周りや、頬骨や、 around the eyes,
目の周り、all over the head, and then the throat, the mandible, そして頭中をやったならば、今度は喉、顎、喉、the neck, 首、and then again closing the eyes, feeling the effects. そして目を閉じて影響を感じます。Bringing the light of your awareness inside the head and neck and face. あなたの気づきの光を頭の内側、顔や首にもたらしていきます。With the breath of life happening naturally. 呼吸の命が自然に起こっています。It's very grounded in your feet, in your pelvis. あなたの足や骨盤はとてもグラウンディングしています。And then move your neck around, just feel the flexibility. 首を柔軟性を感じながら回していってください。The shoulders. 肩も回して、And then let's come to sitting again, and let's look at the gallery. I want to hear from you. What did you feel, or has this been interesting for you? それではギャラリービューに直して、みんなにとって何が興味深かったのかっていうことを聞いていきたいと思います。Go ahead. Who wants to share something? どうぞ、シェアしたい人いませんか？ Anyone can do. 誰でもしてください。Does this give a different feeling to the jaw and the throat and the neck? 顎や喉や首に違う感じってありますか？ Yes, go ahead. Who ど would う like to ぞ、share? 喋りたい人。工事が手を挙げています。喋って大丈夫ですか？どうぞ。Yes, Koji. はい。Hi. そうですね。いつも喉とか、首がすごいだるくて、で、ダイナミック瞑想をするときも、最初の第一ステージの呼吸が一番しんどくて、で、今回チュアカやって、ちょっと首楽になったんですけど、やっぱり痛いとこだらけで、特に頸椎のとことか、その辺がまだやっぱりいっぱい痛いとこあるなって感じですね、今。So he has always some kind of tension and pain in the neck, and whenever he does dynamic meditation, it's difficult to do it because of pain. And today, because of Chuaka, it's getting better, but still he found lots of pain point around the neck. Good, coach. This is really good. And this shows you, this gives you confidence that with your own hands and your own awareness, you could improve your neck. So that's beautiful experience. And it's not only you, Koji, it's everybody has extreme tension in the neck and throat and mandible area. そして、コウジ君だけじゃないんですよ。ほとんどの人が、みんなも途方もない緊張っていうのを、この首や喉のあたりに抱えているんです。So keep doing it. Do it more, what we did, and keep practicing this. And it will get less and less. And then when you do the dynamic, it will start to get easier.
the breathing. だからこれをやり続けていってくださいね。何回も何回も触れていくことによって、ダイナミックをやるときもずっと楽になっていくと思います。And what we do tomorrow will help it a lot also. It goes together. そして明日やることも、今日のことと一緒に、とってもあなたにとって役に立つことになっていくと思いますよ。But thank you for sharing that. でも、シェアしてくれてありがと Someone else. う。誰か手を挙げてましたね。魂 Who was that? 魂 had want to say Okay, something. yes, go ahead. はい。すごくもともと首に詰まりみたいなものを感じてて、よく以前はマッサージとか整体とかでも首のマッサージをお願いしたりしてたんですけど、大概、首はすごく繊細だからあんまりいじれませんっていうふうに言われることが多かったんですね。Okay. She feels often has a stuck in the neck, so she want to go to massage or seitai and ask, please massage my neck. But they say neck is very sensitive place, so better not to touch so much. Yeah, I would find somebody who practices a rune and go to them. アルをやってる人のところに行ったらいいと思いますよ。そう、だから、You know, this is crazy to say that something is tense, so we cannot touch it. This is absolutely incorrect. だから緊張がある場所はあんまり触っちゃいけないっていうのは全く正しくはないわけですからね。What it could mean is that it needs to be touched sensitively and with good awareness, but it's really good to touch tense places in the body. けれども、非常に繊細に、そして気づきを持って触れていくならば、緊張のある場所に触れていくということは、全く素晴らしいことなわけです。It just needs sensitivity and awareness. But human touch is the strongest healing force in life, Israel. Don't be afraid of touch. 人間のタッチっていうのは最もヒーリングに満ちたものなわけですね。だから、気づきとその繊細さっていうものがあれば、本当にそのタッチっていうのは助けになります。And how did you feel when you were touching your neck? 今日自分自身で首や喉に触れていてどんな感じでしたか？ブッダに行ってもらったので、結構勇気を持って深く触れていこうと思ったんですけど、まだまだ表面が鎧のように硬いところがたくさんあるので、時間がかかるかなと思ったんですけれども、ただ、すごく感情はごめんなさい、ちょっと聞こえないな。が出てくるポイントがあって。聞こえてた？みんなさん。私ちょっと聞こえてなかった。魂コネクションが悪いです。何か感じるんだ。本当ですか？なんか、感情のところから全然聞こえなくなっちゃったんだけど。ちょっと聞こえないね。今、全然聞こえてない。何出てくりました？ダメか。ちょっと待ってね。So, today, ANUBUDDHA encouraging me to going deep. So, I could deep, but it's like a armor. My neck is like a armor. So, it takes more time to practice. Absolutely, but you made a good step. This is really good. We all have to begin the journey. でも、そうであったとしてもね、みんな旅の始まりっていうのがあるわけですから、今日はとても素晴らしい一歩だったと思いますよ。Yeah, very good. I'm trying to see exactly how your name is. Is it Tamasi? Yes, Tamasi. Yeah, Tamasi.
keep going and also slow stretching and slow moving connected to your breath in the different directions will be very helpful to だから Masi. 魂、続けていってくださいね。タッチを続けていって、それから、ゆっくりとした、首の動き、ストレッチであるとか、首をいろんな方向に動かしたりするっていうのもとても助けになると思います。And I think for you, the gibberish could be very helpful. And while you do the gibberish, just move your neck really randomly, really open your neck. そしてあなたにとってジベリッシュもものすごい助けになると思うんですね。このランダムに、もうこう、リズムなしに、首を動かしながらジベリッシュをしていくということ。And it's also connected to your throat chakra of feeling trust to express yourself. This will help also, Tamasi. そして、自分自身を信頼して自分を表現していくということにもとても助けになっていくと思います。But thank you for sharing. シェアをありがとう。And I'm sure you can find a good person to do touching for your neck. I'm sure you can find someone. そして、あなたの首に触れてくれる、とてもいい、タッチをしてくれる人が見つかると思いますよ。そして、その人からタッチを受けてください。If you come to Spain next year, we'll touch your neck every day. あなたが来年スペインに来ることができればね、僕たちは、みんなで毎日あなたの首にタッチしていきますよ。Thank you. I hope so. That would be great. そしたら素晴らしいですね。Oh, friends, I'm so sad that the time is ending. And I know for you it's very late. So, but was that interesting for your throat, for your body? 残念ながら時間が迫ってきて、皆さんも夜遅いので、そろそろ終わりの時間なんですが、今日はあなたの首や喉はいい感じでしたか？興味深かったですか？ Nice to see Saloja, Akash, a lot of nice friends. Hi, Ekta. サロジャやエクタや、ア Marga, カシや、 wow, マルガや。 New. Adipriya, thank you for your help. Kamala, thank you. そしてアディプリアやカマラ、ありがと You know, tomorrow, my idea is we're going to follow the energy lines from the tongue, from the nose, from the eyes, from the ears. And we're going to see how this connects to different parts of the brain. 明日やることは、この、下のライン、タングライン、それからノーズライン、そしてアイライン、そしてイヤーラインという、それぞれのエネルギーラインが、脳のどの部分とつながっているのかということを体験していくようなことをしていきます。And we will look at the fear that's in each part of the face. And as we release these fears, you will see the neck.And the whole body is more open. それから顔のいろんな場所にある恐怖といったもの、それを解放していくことによって、その結果として首や肩がリラックスしていく、痛みが解放されていくということもやっていきたいと思います。The face has many fears and many memories of pain. So when we do the Chua call, it's going to be really beautiful for all of us. 顔にはたくさんの痛みや緊張、恐れがあって、そして、それがチュアカによって解放されていくということ、それがとても素晴らしい体験になっていくと思います。I wish you beautiful dreams, beautiful sleep. 皆さんが、いい夜を過ごして、いい夢を見て、ゆっくり眠れることを祈っています。And thank you for taking the time to be with me, and I will see you again tomorrow. 時間をとって、僕と一緒にいてくれてありがとう。また明日会いましょう。And yeah, I'll leave you with a little song. And 音楽をかけますね。See you soon.
それじゃあまた会いましょう。Om Shanti, Om Shanti, Om. I'm singing for peace on this earth. Om Shanti, Om Shanti, Om. I'm singing out for all I'm worth. I'm singing out for the wise man. I'm singing out for the fools. I'm singing out for the rebel child who was born to break some rules. And I'm singing out for the refugee who hurt no one at all. Om Shanti, Om Shanti, Om. Om Shanti, Om Shanti, Om. I'm singing for a better world to come. Om Shanti, Om Shanti, Om. A better world for everyone. Singing out for the hungry child living out on the street. I'm singing out for the gentle ones humanity calls meat. And I'm singing out in the power of love that no force will ever defeat. No, no.